khona phakathi kwenu. Hallelujah. Hallelujah. Yomelela Zerubbabel. Be strong, Zerubbabel. Yomelela Azusa. Be strong, Azusa. Even if you see that we are in this problem now, Noba uyasibona busengxakini even if ngoku. we see that there's nothing that is moving by now, Noba uyabona bakhona but the ishukumayo. word of God says to you today, Kodwa izwi likaThixo if lithi God was with Hagar, ubuThixo He's going to wayinoHagari be with you even today. uzawuba nawe So be strong, namhlanje. God is with you. Ngoko yomelela uThixo So be nawe. strong, God is with you. Yomelela uThixo And the nawe. Spirit of the Lord is moving amongst us. Umoya kaThixo Therefore, we udlula will build the house of the Lord. ngoko masizawuyakha indlu kaThixo. Qhubezela, mama. Yeah. Yes. Okay. Uh-huh. Cela ukuphinde. Hallelujah. Amen. Yes. Yes. There comes the time Kuyofika ixesha and is now arrived selifikile lingoku. that God will shake the mountains before us. uThixo apha azawunyakamisa iintaba phakathi God will kwethu. shake the heavens for us. uThixo anyakamisa amazulu. And the word of the Lord will be glorified amongst us. Igama likaYehova That lizukiswe. time has come. Lifikile lo xesha This is the lingoku. time for it. Lingoku. Funda, ma. Yo. Come on, verse 7. Kala ke ntombi. Maku verse 7 kala. Verse 7. I will shake all the nations. Ndiza kushukumisa zonke izizwe. Yo, anesalula manga. Don't you listen, don't you obey. Okay, don't have faith in this promise. Ngoba awunakholo kwezi sithembiso. God said uThixo uthi through the mouth of Hagar, ngomlomo kaHagayi speaking to the people of Israelites, ethetha nabantu base-Israyeli. I will shake all the nations. Ndizawunyakamisa zonke izizwe. God is speaking to us today. uThixo uthetha nathi The church of Azusa. ibandla God lase-Azusa. said to us, uThixo uthi kuthi, because of you, my people, ngenxa yenu I will bantu bam, shake all the nations so ndizawunyakasisa zonke that izinto the treasures of the nations will come. ukuze bonke ubutyebi belizwe buze. God said to us, Azusa, today, uthi uThixo kuthi I will namhlanje shake the mountains. ndizawunyakasisa iintaba. I will shake the nations. ndizawunyakasisa I will izizwe. shake the people that are rich. ndizawunyakasisa abantu That they all abazizityebi come with their treasures. beze nobutyebi babo And they will fill this house bayigcwalise le ndlu with their treasures. ngobutyebi babo. Hallelujah. Hallelujah. I will shake all the nations ndizawunyakasisa izizwe so that the treasures ukuze ubutyebi of the nations bezizwe will come buze and will fill this house. uyigcwalise le ndlu. And I'll also fill this house with glory. futhi ndiyigcwalise le ndlu ngozuko. It will not only the treasure or the monies that will come, but also the glory of the Lord will be amongst this house. ayizuba bubutyebi nemali kuphela esisawusa kodwa nozuko lukaThixo buzayigcwalisa le ndlu. Funda sizogqibeza, awugqibezela. Yes. Yithi ha ngiseca kwakho. God said, uThixo uthi silver and gold belongs to me. isilivere negolide yeyam. God said in his word,
uthixo uthe ezwini lakhe silver and gold is mine. isilivere negolide yeyam. Oh, yeyam, ayo yenu. Yeyam. It's mine. Yeyam. Hallelujah. The silver and gold belongs to me, isilivere negolide yeyam. declares the Lord. Utsho Of uyehova wemikhosi. So don't have fear. Ngoko ke sukoyika. Don't be afraid. Ungoyiki. Ukuthi, where I'm going to get the money. Uba ndizayifumana phi le Because the mali. money that you are having doesn't belong to you. Ngoba le mali unayo ayo Noba yakho. ngabe ungaziqhenya uthi ndinemali, I'm not going to give it to the house of the Lord. That doesn't belong to you. Even if you can boast and say I've got money andizunikela endlini kaThixo ayo yakho lo mali. Yiyo loo nto wakhe indlu engakhekiyo, because uphethe imali engeyo yakho, wenza umsebenzi wakho awenzo kaThixo. That is why your things are not happening, because you've got money that does not belong to you and you do not do the work. And of you the are Lord. proud and say, I am working in the department of what and what. I'm busy in the department. Where is the man of God? Uyazigomba isifuba bandisebenza kwidepartment etheni kodwa iphi imali kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uThixo today, God says today, Tatu Vice, we mustn't bother. masingazixhalabisi. God is going to talk to the nations. uThixo uzawuthetha nezizwe. God is going to talk to us as brothers and sisters. uThixo uzawuthetha nathi singabantwana You will bakhe. not relax and say you've got money and don't give it to the house of the Lord to build the temple. Awuzurelaxa uthi ndinemali kodwa ube unganikeli ngayo endlini kaThixo. Because that man doesn't belong to you. Ngoba lo mali ayo yakho. Yo, hayi ke ngoku mfundisi. Hayi ke ngoku imali kanti ayoyamna. That money doesn't belong to you. Uthi uThixo pha bazalwana kutsho mna ne. Ningathi ndishilo. That's what God says. But uThixo uthi pha, silver and gold isabuthi. Silver and gold Isilivere negolide belongs to me. yeyam ndinguThixo. Not me as I am, Mama Joy. Hayi mna ndingumama Joyi. Ukuba ibingeyo yakhe ngongayazi uba mawuyisebenzise kanjani. Because uba unikezilawulwa nguye, you'll know how to use your money. But what you do, you start with God. If he was controlling your money, ubuzoyazi uba mawuqale ngoThixo. Masigqibezele mafako. Verse number 9. Yo! Look at it now. Kayijonge ngoku. It's in a verse. How do you see it now? The verse says uyibona But njani ngoku le? I'm telling you, Azusians, Kodwa ndiyakuxelela that the Azuse. final glory of the house Kodwa will be ubuqaqawuli greater than the obulandelayo first one. buzawuba ngaphezulu Let me say kobokuqala. it again, ngathi andivakali. Mandiphinde. The final glory of this house Ubuqaqawuli will be bokugqibela greater than the balendlu first one. buzawuba namandla kunobokuqala. Says the Lord. Itsho inkosi. Yabathandekayo, whatever I'm saying today, Nantoni endiyithethayo it namhlanje doesn't come out of my mind. ayiphumi ngqondweni yam, But say, thy says the Lord. kodwa utsho uyehova wemikhosi. Uzawenza njani uThixo mafako? How is God going to do this? In this place, oh God, Jesus Christ, I will provide peace in this place. Kuyo le ndawo ndizawuninika uxolo. Where there is peace, there is God. Apha kukhona uxolo uThixo Where ukhona. there is peace, there is success. Apha kukhona ipeace kukhona ukuphumelela. Where there is God, there is breakthrough. Apha kukhona uThixo kukhona So we ugqobhozelo. mustn't be afraid, as they said in the chapter, the verse above. Ngoko ke masingoyiki njengoba seyitshilo ngaphambili. Hallelujah. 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 The final glory. Uzuko lokugqibela. The final glory. Uzuko lokugqibela. Oh, thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The final glory.
ubuqaqawuli bokugqibela yabe ndifuna utsho of this house. balendlu. Qale wakubuza qala Haggai first asked, ngobani bebeyibonile. who saw this house How in was its former glory? ngobani abayibonileyo in the present glory, Who see it now? but the final glory. Kodwa khona ubuqaqawuli bokugqibela. The final glory. Ubuqaqawuli bokugqibela. The final glory. Ubuqaqawuli bokugqibela. Even to your situation. Nakwisimo sakho. You have been asking many things before, Kudala ubuza izinto. and you uzibuza. see it now that they didn't happen. Uyasibona ngokuba But I azenzeki. want to say to you, Kodwa ndifuna ukuthi the kuwe, final glory. ubuqaqawuli bokugqibela. The final glory. Ubuqaqawuli bokugqibela. This house was in the glory before, Lendlu yayinobuqaqawuli but ngaphambili. the final glory, Kodwa bokugqibela it will be ubuqaqawuli greater than the first one. buzaba ngaphezulu bukhulu kunobokuqala. Simgqibile chapter verse 9. Thank you. We go to Isaiah 43, verse number 19. Ola masai. Sesiyathandazini. Sizothandaza. But I want to say to you, Church of God, Ndifuna ukuthi ibandla likaThixo wait for the final glory in your situation. lindela ubuqaqawuli bokugqibela esimeni sakho. Verse 19 years. See. Huh? Look, I am about to do something new. Jonga ndiza kwenza into entsha. Even now is coming. Nangoku iyeza. Thanda abantu abatshalelanga abangwazi ukuthi amen. Look, I am about. Jonga ndiza kwenza. Hayi bathandekayo, we are about to enter the auditorium. Sizawungena kwi-auditorium. We are about to enter the auditorium. Sesizawungena We are kwi-auditorium. about to enter the auditorium. Sesizawungena kwi-auditorium. God is doing a new thing now. uThixo uthi ndenza into entsha ngoku. Don't you see? Ingabe uyibona? Don't you see Ingabe uyiboni na? that I'm doing a new thing? Uba ndenza into entsha. Bantu base-Azusa. Badla lase-Azusa. Don't you see Ingabe aniboni that na? today I'm doing a new thing? Ukuba ngoku namhlanje ndenza into entsha. Bandla lase-Azusa. Don't you see Ingabe aniboni na? that today I'm doing a new thing? Ukuba ngoku ndenza into entsha. Yes, I'm doing it indeed. Ewe ndiyayenza. Yes. You have been crying for a long time. Kudala ukhala. You have been asking God, God, why to us? Why? Abantu bayazakhe auditoriums yakhiwa, but why? But I'm saying to you today, as you're going to go out and bless the soil that you are going to build this auditorium. Xa sizawuphuma siyosikelela lo mhlaba esiza kwakha kuyo auditorium. Go with the word said today. Hamba nalo mazwi athi God is doing a new thing. uThixo wenza into entsha. Masime ngenyawo. Can we stand on our feet? Go with the word it says. Hamba nala mazwi Athi athi now, athi ngoku ngoku today, namhlanje God is doing a new thing. uThixo wenza into We have entsha. seen the former building. Ulibonile uzuko We have lwaqala. seen the former building. Uyibonile ibuilding yaqala. But now, Kodwa it is ngoku the time for lixesha us to see. ukuba We have sibone. been having a faith in all these years. Kudala But sinokholo. now we're going to see. Kodwa nangoku sizawubona. Let's take the word and say, Sihambe nezwi lithi we are going to see it. sizoyibona. As God is asking, uThixo ebuza don't you see? uba uyayibona na? Don't you see?
Ngabe uyayibona na that I'm starting a new thing. uba ndiqala into entsha? If God is starting a new thing within our church, UbuThixo uqala into entsha ebandleni it's lethu. obvious He's going to start a new thing to the people that will contribute towards this building. Naba bantu bazawuncama izinto zabo ngenxa yele building. UThixo uzawuqala into entsha nakubo. God is not going to just start new thing in the church only, but you are going to be blessed by what is going to happen here. UThixo akazuqala into entsha apha ebandleni kuphela kodwa nawe uzawusikelelwa ngenxa yele nto uThixo ayenzayo ebandleni. Today, Namhlanje I'm going to see ndizawubona what God is doing. uThixo uba wenza ntoni. Today, Namhlanje I'm going to see ndizawubona what God is doing. uThixo wenzayo. Masifala amehlo wethu. Let me close our eyes. Mighty God, ngicela uthandaze amazulu, come and pray. Ngicela uphakamisa izandla zakho. As she is praying, just lift up your hands. Bawethu osezulwini sibona bakho ubuqaqawuli Thixo. Yebo asiboni ngoku kodwa spiritually we see okwakho kwenze ebandleni lakho. Siyabona Thixo ukuthi bakho ubuqaqawuli abunakufaniswa nanto. Bazobuzana bodwa bathi kanti unjani lo Thixo wase azusa kanye kanye nguye lo kanye kanye nguye lo for the great things ezizayo in our church, in our lives, in our community. Thixo wethu onamandla kwenza wena Thixo, kwenza wena Jehova obakho ubuqaqawuli abunakufaniswa namntu. Divine upliftment, divine breakthrough, your glory in our church, your glory in Azusa. Let everything glorify you, Lord. Bazongena begula baphume bephilile ngoba wena unguThixo. Bangena begula bangena bekhathazekile babona wena Thixo uzinqina ngamandla akho, uzinqina ngezwi lakho. Siyamelana nako konke okungetebolo ngendawo. Sithi nizobona uThixo kuzokwaziwa ukuthi God of Azusa kuzogqibela your glory. Nkulunkulu wethu onamandla unguJehova izwi lakho elizinqinelayo besingakhange sibone kodwa uyasithembisa uthi sizobona the new thing that you have promised us as Azusians. Siyamkela, we receive it, Lord. Siyalamkela izwi lakho, siyalamkela Thixo, siyalamkela Jehova. Kwenza wena moya igcwele, kwenza wena Jehova. Let your name be glorified. Makwaziwa ukuthi uyinkosi, akwaziwa ukuthi uJehova. Oshamai. Sishaya izandla abathandekayo sibone. Sawucela senze kanje ke ngoku. All the governing body members zingene phaya kula office, temporary office yakhiweyo together with i-building team. Building team ingene phansi. Cela niye ngoza, don't sit down, stand up and go. Please, sizaba late. Cela sicela ingoma. And then you indicate into bakhona baza ibiphelele then zikhona ezishekile izinto. Then please go there, then you after igqibela ukunxiba you come back izoma kule ndawo. We are going to go outside. Cela sichekishe building timbers khona zisekileyo, we're going to take abanye abantu. Cela sihlabele ingoma ke mama eMakhasi. I am the winner in Christ my Lord. The winner I will be if I win like a soldier in the army. I'm set for the winner in Christ.
wina ethi esitulweni endala uhleli kuyo buhlela wina. I am you know, if we win as the church, you win as individual. Ukuba siyawina uphi umuntu wami ngoko? Jesu. Uba siyawina silibandla nawe uyawina. So xa kuthi I am the winner, you are the winner nawe. Xa sihlabelela sisithi I am the winner Bemele nguwe. bakuthi gqi amajoni pha ayamatsha. I was Ayamatsha hoping to amajoni. see soldiers coming. Njengaleza uvela pha mamshumbela ungena eofisini ngewa medium. I am the winner. Better man. Bazawuphuma pha bematsha. Tell I'm Set for the the winner in Christ. Like a soldier in the army. I'm set the winner in Christ. Like a soldier in the army. I'm Yeah!
ngenxa yexesha esikulo Because of time, cela khe niqale ndijonge ngapha kubo kuqala banibona. please look in that direction. Jesus! Jesus! Hallelujah! Jesus! Alabashatala. Namhlanje Today, yimini okokuba sisikelele i-foundation it is the day where we're going to bless the foundation yokwakhiwa ke-auditorium yethu. of building our auditorium. Nawuphi na umntu obheke emfazweni uyasinxibela imfazwe abheke kuyo. Before anyone goes to the war, you have to clothe yourself. Now as sisiya kuya kwakha naba abantu banxibe izinxibo zasefieldini apho siya khona. As we are going to build, these people are wearing the attire for the construction that we are going to start. Now sizawuphuma ke bathandekayo because we've got another service that we are going to do outside there. We are going to get out. Sivala mehlo Can we close our thandaza eyes? mama Khwengwe. Uyinkosi yamakhosi, unguJehova ophilayo, moya oyingcwele, sibona ukwenza kwakho, Thixo wethu onamandla onke, sibona amandla akho Jehova, siyakholwa Nkosi ngenhliziyo zethu ukuba kuyenzeka Thixo wethu onamandla onke, liyawuzukiswa igama lakho Thixo wethu ongcwele ngalomsebenzi, siyakholwa Thixo wethu onamandla onke ngegama lika Jesu waseNazaretha, sinikeza udumo kuwe morabo shatha lababo shayatha, sinikeza imbeko Thixo wethu onamandla egameni lika Yesu waseNazaretha. Thank you Jesus. Amen. Thank you ma. Sizawuphuma ngeorder ke bathandekayo. We're going to go out in Cela orderly nje manner. siqalise kwangoku kuyenze order so that singabikho xumxum. Uzawuqala these leaders eziphambi kwethu. Ezinkokheli are going to walk Cela before in ucheck front Mr. of us. Maphondo nokhaya i-system into okhala ise ready. Everything is fine. Kuzawuqala kuhambe inkokheli. The leaders will be on front. Will go ngababini ngenxa yokuba sincema umnyango 2 by 2. Cela siyenze siqale pha eminyango ke batata uvice nonkosikazi wakho pha eminyango nabantu abaphambi kwenu zohamba nani abalandelayo next njalo njalo balandela abayi2 emva kwabo siphuma ngeorder bathandekayo ndifuna igxomgxomo. Tata uvice please where are you? Phaka lo tata ngasemnyango. Hambana balandela nayo enye 2 noba AP2 ekhoyo my join. Hambani bazalwane sana ucotha hambani nibe nje apha eminyango. Thank you. Then the other one cela kulandele utata mabangene otata. Kwezongena iworshipers qala
The worshippers emva kwabo. The worshippers nihlabele ingoma noba nilapho madoda niyacula. Yihlama mkhwengwe senigqibile ngosisi. Nkosi kakhulu umntana abantu. Le mic yami zohamba nayo. Khabuhlabela ke sisi. Uhlabela. Hlabelani ke. Sicela ngababini odata bethunana please. And bathandekayo if you do you awuyenze yenziwa apha ekhaya ungwalapha mos noba siyakubona. Nento ba uvela ubaleke uphume xa wenza izinto it means you don't belong here. Ba ugrabhe nitheni nanje bazisa bethuni? Ba ugrabhe kwenze njani? Yeka umntana ahlale oh. Sicela umama. Mama please ogogo bazabaseva bafuna bona bephakanyisiwe. Mama please and the sing ladies bazana khale sansukumani. Sing ladies mama kulandela abantu abatsha kulandela ogogo at the back. Ithetulani kaloku bantu bam. Sizanqoba nasembini galo ikasi lemfa sizanqoba Abazalwane bangene reflectors bangamove elingamuvulela abathi bayengapha sicela singene bangcwele phansi kwentente singeneni phansi kwentente
Sicela nigqithe ningene ngaphansi kwentente. Gqithani nje phaya ikhona indlela yokuhamba. Bazalwane sicela nikhawuleze nidlule ningene ententeni. Khawulezani sanumenda ngemva kwethu siyacela. Asicela abantu emva, sicela abantu ngaphambili bonke, abantu sibacela ngaphambili. Asicela abantu emva kwethu. Sicela behle reflectors zize apha. Sicela zethi reflectors zize apha. Mafaku ngicela behle reflectors behle beze kwecala. Hlikani vulela bazalwane. Hlikani bazalwane hlikani. Masithathe elithuba. Cela singene bazalwane, cela singene. Ibani icula uNtana ngosangena sibacela. Sondelani bantwana bami. Phindani sonde worshipers kancinci. Imake kanjalo ke good. Culani ke basangenayo bazalwane. Siyezwakala izigi zenkosi nabanqobileyo besondela osiyezwakala nabanqobileyo Ngenani bazalwane khalezani asibazisa. Khalezani bathandekayo khalezani. Sonke. Abanqobileyo besondela. Gaba sesibini semini uyosuku sokuba sisikulele sakha kuwo iauditorium usa kwesi iyaphela sizovula ke kuqala nalena iphelele okanye Hallelujah. Sivula ke bathandeka ngomthandazo. Cela uTata uKhwenkwa sithandazele sisikelele le ndawo esima kuyo njengangoku. Siyabulela Nkosi yamakhosi emva kwemini nje Thixo wethu ophilayo. Sime Nkosi kule ndawo. Ngenxa yenyawo zethu ezimileyo siyayibanga. Sizoyiphawula Thixo wethu namandla. Makungabi khona nye into eyawuthi imelane nalomsebenzi ngegama lika Yesu waseNazaretha Nkosi
sima Nkosi yamakhosi sigcwele iglory nobuqaqawuli bakho. Jehova ophilayo siyathandaza Jehova onamandla onke. Iba nguThixo kule ndawo in Jesus name. Amen. Sifunda incwadi yeGenesis 28 ngicela umafaka nifundele. Soqala ku13, 14, 15 ukwenza into ba 16 sokhaleze sohlukane.